Nu langan kecobaq telawan ke Neneq Kaji. Nu langan kecobaq merengas ne. Tu langan kecobaq sili ndeq mele. Berembe kire-kire entah kayak cabut teruh dengan seni, wahai Neneq Kaji saq kuase. Patih nu ye jari kelambin awak atau ye jari awak te. Patih saq pituq niki ayat, ye saq mun sembahyang mangkin ndeq naraq nyawen, berarti sembahyang niki ye mate. Jadi ruh solat kita itu adalah zikir. Sehingga Allah mengingatkan, "Wa aqimis sholata li dzikri." Ketika kamu ingin solat, maka zikir di dalamnya. Sai nyembah di dalam sembahyang nu, sai tesembah. Mbe taoq saq nyembah, mun mbe taoq saq tesembah. Mangkin terakhir dok baraq. Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para alim ulama, para ustaz, para kiai, para penghulu, saq polih hadir leq bian mangkin niki yang kita hormati dan muliakan. Niniq mamiq, ibu bapaq, inaq amaq, toaq saiq ariq kakaq semeton jari tiang. Singkatnya hadirin wal hadirah jamaah pengajian laki bini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur tipaq Deside Allah bahwa pelungguh tiang masih tican irup, tican sehat, tican sempat, sehingga kita bersama-sama bisa hadir dalam rangka teberiuk-riuk tunas paice riden Deside Allah Ta'ala, tengiring tunas lewat hadir di majelis taklim. Mudah-mudahan pengiringan teniki tercatat sebagai amal, tambahan amal kita di dunia niki, jari sangu aiq telemaq leq dalem akhirat. Amin ya rabbal alamin. Si kedue, tengiring bareng-bareng ucapin selawat dengan bersama-sama mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan pelungguh tiang nanti saq beriuk bareng mauq atau pulih syafaat beliau, yauma la zilla illa zilluh, kejengket saq butuh pertolongan, bantuan, lebih-lebih kejengket sakaratil maut. Amin. Tedem pada kipipun. Karena dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza aradallahu ta'ala qabada ruhal mu'mini, yaji'u malakul mauti min qibalil fammi." Eraq kenyengket saq sakaratil maut senu, Bapak Ibu. Dateng malaikat maut. Allah perintahkan malaikat maut untuk mencabut ruh seseorang. Mbe leman dateng, Nyobaq juluq sobaq empuh roh senu leman biwih. Tempuh nentan naq kaken bejuluq. Lamun no solah entan tempuh, ndeq mele sugul, yaq terurut keringan. Dalam kalimat qabada ruhal mu'mini, ia mencabut ruh dengan beriman. Coba juluq leman biwih. Liyaqbida ruhahu. Coba maeh te biwih langan. Fayakhruju dzikru fayaqulu la sabila laka. Demen coba eleq biwih, ndeq niniq mempan malaikat maut. Napi sugul suare leq biwih niki? Kalimah zikir. No. Angkaq mbe saq cigah-cigah zikir baruq niki, jaq ie saq solah suare sugul. Lamun saq ngandut-ngandut jaq badeq ke sekat. Fayakhruju dzikru, maka keluarlah zikir. Zikir yang keluar. Muni terus kene, "La sabila laka." Ndeq naraq jalan mete. Ndeq naraq bau langan ete. Yang coba-coba cabut roh seni. Ada suara yang bebarak. Innama ajra fihi dzikru rabbi. Sengaq biwih seni kereng tekadu zikir. Fayarji'u malakul mauti ila rabbihi. Maka kembali itu malaikat maut ngadep malik jok Deside Allah. Maraq malaikat maut tipaq Deside Allah, lalu ia berkata, becerite tentang ndeqn bau Neneq Kaji. Padahal nyengken ngaji nu ie ngandut. Coba kecoba cabut ruen biwih leman biwih menu. Ndeq niniq sugul. Tebalaq ke. Ndeq naraq jalan mete, naraq langan mete, yaq mele cabut roh. Zikir ngompeh. Walhal kenyengken ngaji elor bebet ngempet. Dakaq mento ndeq niniq sugul roh seto. Tebalaq. Akhir ngadun malaikat maut. Eh, Neneq Kaji ndeqn bau. Teperintah siq Deside Allah malik. Iqbid min jihatin ukhra. Coba boyaq jalan saq lain. Lainan langan coba. Fayaji'u malakul mauti min qibalil yaddi. Ime langan kecoba maeh unin. Sengaq ie gitaq ruen ime ie gote laloq leq dunie. Suruq gotong royong ndeq mele. Nah. Ime langan coba te. Malaikat maut. Anin sepedas ite mangkin niki, pertame biwih langan. Angkaq dengan saq leman biwih, ndeq mele sugul, saq sugul zikir nu ie keruan. Lamun ndeq naraq zikir sugul, ie saq ngangaq. Ngangaq. Ie saq nyurak nyerik kaye. Nyurak nyerik, ndeq mele. Sambadeq ie entan terurut badeq. Halo? Kate anda ngerti ada ndeq terurut. Tiandang. Nah. Coba dengan niki saq leman ime Fatakhruju minha sadaqah. Wa mashu ra'sil yatim. Wa kutubul ilmi. Wa darbus said. Fataqulu kal awwal. Ime langan kecobaq. Ndeq mele masih. Sai anak. Sedekah, neno. Demen tesuruq jauq beras, lueq jauq. Imen saq uwah ponggoq semen, imen saq uwah ngeluh-luh, imen saq uwah ngelester. Pahale sodakoh nie dateng. Oh, ndeq bau jalan te. Ndeq bau langan te, tulak. Ime niki kereng tekadu besedekah. Dait giran goap ulun anak yatim. Wa mashu ra'sil yatim. Giran berbeng nyantun jok anak yatim. Ime senu. Ruen saq girang nulis endah. Mbe kene nulis, tuntut ilmu. Niki wah bije jari saq mondok sekolah. Atau ite saq toaq deme tengaji jauq te buku. Araq jauq buku. Ndeq jauq buku tulis, jauq buku-buku doang. Buku nime, buku naen, buku kelelek. Maka keluar dari tangan itu sendiri pahala-pahala itu, lamun teraos pahala. Niki. Lalu malaikat maut pun datang menghadap Allah, bercerita masih, "Ndeq bau neneq kaji. Mbe jalan kire-kire?" Coba julu. Saq lainan leman boyaq. Wa tsumma yaji'u ila rijli. Boyaq leman naen. Nae langan tecabut. Berarti lamun girang dengan gere, apa gere, ngereneng imen, ciri-ciri lalu tecabut. Ngereneng ngono. Nani nae keringah nani. Biwih, ime, nae langan boyaq nani. Lamun dengan saq solah, ie saq ndeq bau sugul. Laguq lamun ndeq solah, ie mpoq nenyet naen. Araq dengan naen anget. Baraq san masih irup. Araq menun nggih? Araq. Fatakhruju fataqulu kal awwali, fa innahu qad masya, qad masya bi ilal jama'ah wal a'yadi wa majalisil ilmi. Selamet ite jari niki. Aru lalu. Nae langan cabut roh dengan senu, nyawe dengan senu. Ape sugul leman naen? Ngeraos nae senu. Ndaq suare leman nae. Oh, dendeq, coba-coba. Leman nae. Nae seni walalah tekadu lalu berjamaah. Ape kene berjamaah? Berujak. Piaq pelecing, ndeq. Sembahyang berjamaah. Nae niki lelah lalon tejauq berjamaah. Kedue, lalon sembahyang hari raye, ni ayat. Dait wa majalisil ilmi, kereng tejauq nae niki hadir di majelis tak. Nah, ie kene tame nite niki. Jari nae saq niki sugul eraq becerite kene nae kereng tejauq ngaji, berjamaah, silaturahmi, saq bagus-bagus becerite. Nah, Lamun ndeq bagus, ndeq sugul suare. Berembe ciri ngereneng. Kenyengken laloq ente cobaq nu. Tecobaq tantu. Ie empuk dengan toaq laeq, ite mangkin niki lueq aran penyakit. Penyakit rematik, penyakit asam urat, kolesterol, apa dah? Ya, kembeq engke leleq. Kolesterol. Nah, ie ampun petakut siq dengan toaq laeq, angkaq lamun mengkah pade mangan tati, dendeq boyaq lap ime setie. Tie wah jari lap betis. Betis. Andeqn kembe papuq, andeqn saq dendeq tekakoq isiq basong mate. Saq aran ite jari kanak takut, teparan tekakoq tetu isiq basong. Ndeq nape betis nae doang, rapus tian. Nu. Ini tekakoq siq basong tian teh. Ndeq mungkin. Laguq enu entan petakut isiq papuq baloq saq laeq, andeq saq gaweq. Laguq nie dengan ndeq nuah jaq bace kitab, ternyate kendaitan leq kitab, ulama bebase sai-sai giran selese benasiq, ampoq nerapus imen niki, dendeq no nyangke ragi besoq no juluq. Ye jari lap betis engkah tedait isiq penyakit rematik, kah tedait isiq penyakit asam urat, kah tedait isiq penyakit mah, sakit seduq, sakit tian, nu kenen. Laguq dendeq leq julun dengan lueq. Ngekes-ngekes laun haq nine, akrapus tian, atasan lain. Nah, ie dasar. Dengan toaq laeq mbe naraq penyakit, mangkin ite ni taoqn lueq penyakit macem aran. Sengaq ite piwal te. Iniq laloq naq tekakoq isiq basong mate endah. Mitos unin teparan enu. Ndeq tetu enu, padahal ie tetu. Tegentiq mangkin betis menjadi betisu. Ye, ampoq tesombong. Kedue, secare kesehatan ranggot ime niki ie bedoe napi unin teparan cara kesehatan. Lamun maq kintur nasiq kandoq isiq ranggot ime, pastin bansu. Pastin bari. Nu. Ye kembeq araq ngandung racun ime seni. Saq mbe nu bagian saq ime ni. Saq paling bahaye niki. Kedue, ie lain keberkahan endah lamun tebesuap kadu ie jari oat. Nah, berembe kekene ni teman dait niki. Cuma secara kesehatan, mbe solahan dengan besedut kadun besuap atau ime kadun besuap? Ie solahan kadu ime. Angkaq lueq dengan ndeq menoh inggas benasiq. Cara Rasulullah, iya, karena Rasulullah melaksanakan itu bedoe dong ite siq gengsi, apalagi duduk kursi makan meja. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, begitu dia cobaq lembat naen, ndeq bau sugul roh senu. Nanu ntan tepelihara isiq neneq ite saq genem ngaji. Ni lamun ndeq araq bai, ndeq ngaji. Ndeq araq anak, jaq ndeq doh gemes ngaji. Araq lo ngerampek kunin. Maka-maka lueq dengan tedait bangke nileq bang. Nyonya. Nah, lamun taq dait mayit leq atas, leq tengah pengajian, ya alham. Mangkin lueq endah dengan mate leq jeding. Hei, debrak leq jeding, mate. Kedesor leq jeding, mate. Mbe taoq mate tie, Tuan Guru? Leq jeding. Tuan Guru mate leq jeding. Padahal nie kereng najah ite ande saq mate dalam keadaan iba. Nah, ite-ite saq niki tetunas mai lamun istiqomah. Jaq. Insya Allah mokoh. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lamun tetutulen istiqomah, tekun, rajin kenen istiqomah. Ni tuah. Istilah gara-gara nu ampoq tengaji, gara-gara ni ampoq tengaji. Ait mai, tuntut mai. Kena kewajiban, ndeq tetaun lemaq lat. Mate. Sengaq ie ampoq tengaji meni, andeq taoq piran saq mate. Taoq kire-kire taoq miaq mate. Kelaeq ngaji aran ndeq mentaoq. Lamun ndeq kejelo, nu kan taon. La asqainahum ma'an ghadaqa, kata Allah, dengan saq istiqomah senu ngaji genem. Sise-sise irup kunin kaye sadar. Maka Allah akan berikan dia minum. Minum dalam arti ndeq napi tebeng aiq, isiq minum tafsir dalam kitab tafsir, ulama tafsir, ahli mufassirin. Kenen ma'an ghadaqa nu, ie mentican tenang irup. Ie kenen enu. Aiq senu, searan aiq tenang. Lamun dengan berimpi aiq, aiq segare, pertame rezeki, kedue aten tenang. Lamun aiq kemut, tuni dengan toaq laeq, aiq belabur, araq masalah. Lamun aiq kemut, berarti araq entan ndeq tenang. Lamun ngimpi boye aiq tenang, aiq meneng, maka tunggu bae ndeq nangoneq, pertame iniq tican rezeki, kedue iniq selung-selung lain idap rase tenang, bahagie. Itulah yang disebut dengan ma'an ghadaqa. Angkaq dengan saq genem ngaji niki, ndeq tao badeq. Ie sapih ruen sebeng. Ie bedowe kepeng pade ruen. Ndeq bedowe kepeng pade ruen. Patoh. Tekangen tetunggu ni siq semamen pade sebeng. Tebilin siq semamen pade sebeng. Ie aran dengan ma'an ghadaqa, wah tican tuah ketenangan isiq ne. Ane ndeq temelet. Dong tetep ngaji. Insyaallah. Lalu deme nuah leq nae ndeq bau masih, tsumma yaji'u ila udzunaih. Kentok lamang kecobaq mai unin. Malaikat ndeq nini putus. Ndeq putus ase malaikat ni. Boyaq leman kentok. Fataqulu kal awwali fa innahu sami'a bil Qur'an wa dzikri wa yaji'u ilal ain. Ndot juluq unin kentok. Ndot juluq dendeq lengan ete malaikat. Salaq masih ni, ndeq ie jalan maq cobaq-cobaq. Kentok seni, kereng lalo dengah dengan ngaji bace Qur'an, no. Demen dengah zikir. Kentoken ni. Tulak malaikat maut. Wa yaji'u ilal ain. Cobaq maeh munin. Tu toq kendeq mauq, ni langan, tu toq ndeq bau, ni langan, cobaq. Summa yaji'u ilal ain, lalu malaikat maut itu cobaq ndore maten. Mate langan boyaq ni. Saq paling becat ni, saq tedem-tedem ngaji ni. Iye, badeq kene sengaq mate ni, min papah ni mulai tuan guru bae. Mulai nembe leman dateng. Reket penyeriut. Padahal baruq kecigah ke. Kembeq ke deme kuah napa ke bae deme mulai assalamualaikum tuan guru ti je. Aneh. Berembe tadah nuni. Laguq lamun dengan saq cigah-cigah niki ngaji, fataqulu kal awwali, ma pade jawaban masih ondeq iye jalan mate side ni, malaikat. Fa innahu nazara bi ilal masahif wal kutub. Mate seni kereng tekadu boye Quran. Kitab-kitab boye ne. Serioq seremin. Nu. Ya, ke masahib, kitab-kitab suci. Bingung malaikat maut, summa yatasarrafu malakul mauti ilallah, dateng marek malik malaikat maut jok Deside Allah. Fayaqulu ya Rabbi, eh, Neneq Kaji saq kuase. Galabatani a'dhaul abdi bil hujjah. Kaifa aqbidu ruhahu? Nu langan kecobaq telawan ke Neneq Kaji. Nu lawan, nu langan kecobaq merengas ne. Tu langan kecobaq sili ndeq mele. Berembe kire-kire entah kayak cabut ruh dengan seni, wahai Neneq Kaji saq kuase. Oh, lamun muah bih entam nane malaikat maut araq sekeq jalan, araq sekeq care nane ampoq naq iniq mele sugul ruh tie. Berembe tunas Allah Taala, "Uktub ismi ala kafaka wa arahu ruhul mu'mini, fatarahu ruhul mu'mini, fatuhibbuhu, fatakhruju minal fammi." Tulis wah aran kete leq lampak ime malaikat. No. Tulis aran kete. Leq lampak ime tie tulis aran. Mu peretoq nyawe senu, roh senu. Roh sai? Tuan Muniah senu. Mbe ulah jadi ngandot-ngandot ni ngaji ni. Nane yaq kecabut ni Neneq Kaji, padahal merariq ndeq, aruan beli montor. Ndeq naraq runguq raos, wah toaq, bangket gegaloh, bembeq anyam nendah. Pendaq bembeq sampi. Muq nane ye saq ndeq mele sugul aran pengaji masih ndeq tao yaq cabut roh Neneq Kaji. Dendeq, sai aran tie? Sukanto. Nah. Lamun ndeq mauq merariq leq dunie, Tuan Sukanto lemaq bidadari jemput. Tulis aran keto leq lampak ime melasingan malaikat maut, mu peretoq roh tie. Lamun peretoq roh tie, aneh, lemaq buktian, bares buktian. Demen wah meno, demen peretoq ruen pasengan Allah, aran doang niki. Aran doang. Lalu ketika ruh itu melihat nama Allah, fatuhibbuhu, lah seneng keringan roh seneng. Nyawe senu seneng bahagie, fatakhruju minal fami, mbe leman sugul jari ni meno wah teperetoq, sugul leman biwih. Biwih sambe. Biwih. Nah, niki sopoq ruen keajaiban pelungguh tiang saq istiqomah leq dalem saq ngiring ngaji, istiqomah dalem saq ngiring zikir. Sehingga zikir niki adalah merupakan pertama kalimatul haq, ye saq kalimat tulen ndeq naraq kancen pade. Alaiha nahya, isiq nirup ape-ape seni kalimat la ilaha illallah. Isiq naq mate ape-ape seni kalimat la ilaha illallah. Lemaq nyangke tebangkitan leq jelo kiamat, leq padang mahsyar, kalimat la ilaha illallah. Ye sugul, ya ampun. Nah, lamun wah dengan saq dengah la ilaha illallah tersebut, maka insya Allah taala minal aminin, orang-orang itu termasuk golongan orang-orang yang aman. Aman, selamet. Ye ciri dengan saq girang zikir. Nah, sehingga zikir nikilah menjadi ruh amal ibadah. Nah, lamun sembahyang mangkin ndeq naraq nyawen, berarti sembahyang niki ye mate. Kereng kemisalan siq pelungguh, tipaq pelungguh sami. Mamiq-mamiq, bapaq-bapaq, amaq-amaq, semeton jari saq laki. Andeq yaq tesumbang, mangkin sedekahan isiq dedare. Muq kenges tutuq balung siq enges. Laguq ye mate, kire-kire sayap mele daq tondeq? Ndeq mele, japaq aku ni. Nah, lalu sekarang ibadah pelungguh tiang mangkin. Ndeq tuah lepas sembahyang. Ndeq tuah lepas aran kewajiban. Zikir jangke tesempuq. Laguq ndeq naraq nyawen amal ibadah seno, maka ibadah kita itu mati. Napi jari nyawen sembahyang? Jadi ruh solat kita itu adalah zikir. Sehingga Allah mengingatkan, "Wa aqimis sholata li dzikri." Ketika kamu ingin solat, maka zikir di dalamnya. Inget. Muq berembe care tinget? Nah, ye ampoq te berajah kereng-kereng. Andeq saq iniq sai nyembah. Nah, ni lamun secara tingkatan, andeq saq dait ni. Dengan saq girang hadir malem Minggu jaq apal. Sai nyembah di dalem sembahyang nu, sai tesembah. Mbe taoq saq nyembah, mun mbe taoq saq tesembah. Dan apa yang dipersembahkan. Nah. Sai nyembah? Kire-kire ni. Halo? Burung kuah baraq maneh tedem ni. Ini yang menjadi permasalahan. La tasihhul amal illa bi ma'rifatil ma'bud. Ini secara tasawuf. Ndeqne sah amal seseorang, sembahyang seseorang ketika dia tidak mengetahui yang disembah. Sai mun sembah senu. Halo. Ya, baraq. Baraq matondeq. Pacu. Secara umum, saq kebaraq mangkin. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Lalu mangkin terakhir dok baraq. Adeq demen keboyem penasaran. Demen keboyem penasaran. Nah, iya, empuq alim saq ini genem ngaji rajin. Malik ulang sekediq. Lalu timbul pertanyaan. Nih, ingetan nih jamaah saq genem. Ulang, ulang ada yang jelap. Paedah. Napa kenen paedah? Manfaat. Manfaat, napi jaq manfaat atau paedah rukun sembahyang saq 13 enu? Leq ite. Muq tetep tegaweq rukun sembahyang yang 13. Sehingga apa yang kita persembahkan kepada Allah adalah rukun yang 13. Sai nyembah roh, nyembah nyawa. Apa yang kita persembahkan? Rukun 13. Mbe taoq tenyembah? Sembahyang saq lime waktu. Ni taoq tenyembah. Sai tesembah? Allah Ta'ala. Apa yang dipersembahkan? Ni rukun 13 ni. Nah, iya ya teserahan jok jari ande te ya ngelamar. Mangkin sai jari tukang lamar, penganten mame. Sai telamar, penganten nine. Mbe taoqn telamar, eleq balen. Terus ape jauq lamaran? Kepeng. Emas. Nu kenen. Mangkin pelungguh tiang niki, sai nyembah? Roh tenyembah. Nyawa. Sai tesembah? Allah Ta'ala. Mbe taoq nyembah? Eleq lime waktu. Apa yang dipersembahkan? Rukun 13. Mbe taoq rukun 13 itu? Eleq awak. Mun ane napi paedah rukun 13 itu leq ite sehingga tetep tegaweq rukun sembahyang? Pertame ni, dengah niki, dendeq sompal kentok niki. Andeq paham jauq moleq. Sehingga demen te nikmat ibadah. Tolen-tolen, ni bahasa Pujut neto. Niat. Pertame, niat. Niat dalam sembahyang enu termasuk rukun pertame. Saq rukun telu. Napi manfaat leq ite? Menjaga tubuhnya dari gangguan di dalam kuburnya. Halo. Ape jawabanne? Sebut. No. Dia teman ngencong, tak lupa. Niat nike manfaat tipaq ite, ie yaq jagaq awak teleq dalem ku. No. Ie ampun solah. Ie ampun tilah. Niat sembahyang sami. Mu mbe taoq tepasang niat? Mu ape uni teberniat? Araq due, araq niat secara zahir, sembahyang zahir, ie telapasan, bau. Araq niat secara batin, telapasan, bau. Niat. Solah-solah entan pasang niat, tepeng-tepeng entan pade berniat. Ande saq niat senu lemaq paedah jok ite jagaq awak seni di dalem gangguan kubur. Pedas. Pedas si merengah. Make de beketuan kance anu. Rukun sembahyang saq kedue berdiri betul. Has. Mbe kenen berdiri betul, nganjeng saq kenaq. Saq lurus, saq tepeng. Lamun lurus penganjeng, ye saq kenaq lain. Lamun bengkok, Mi Sarip, penganjeng senu, Sep. Niki secara syariat. Lamun secara hakikat berdiri saq kenaq, berdiri betul itu, andet saq tao nganjeng leq atas kesucian. Ye ampoq tesuruq suci badan zahir, suci badan batin. Lamun secara pekih, suci badan, suci tempat, suci pakaian. No. Berdiri betul secara hakikat, manfaat tipaq ite adalah memperluas kuburnya. Apa kena memperluas? Ye, pegaluh kubur telemaq, inaq, mamiq. Walaupun sempit ruen kubur nike, baraq entat saq tame leq Gua Susu. To leq Rinjani. Lamun ite to leq Mekah, Jabal Nur. Ye to terimaq wahyu pertama Rasulullah. Care entat tame nengkepal. Lamun ndeq nengkepal, ndeq bau tame, Mi Sarip. Dendeq terenyuq-terenyuq, inaq ape jaq kene? Sai yok wah jokan Gunung Rinjani. Kodeq loang neto gua seno. Laguq demen tame bae to, makaq galuh laloq. Baraq entan meniki ketinggang leq dalem. Ye kene. Menu ruen entan tebeng gambaran siq Allah Taala, liang lahat, luang ni sebut atau lawang. Tame araq semeter lawan semeter 80 lawan semeter setenge. Ye, badeq kenu. Ye kekodeq pun temproh ite tetemplung, unin base Sintong. Telepas leq liang seno, kodeq malik ente, apa aran nu saq, ndeq, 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 ndeq. Di dalam tanaq malik tesaong. Hah? Tesaong sekediq, ampoq kok naq nyelili. Tepenyeliliq kaye malik ketu. Baruq telepasan dake. Kodeq. Anden dake doang niki ndeq tao badeq ketuis. Ande baraq cerite niki ditiupkan ruh oleh Allah sampai pusat, ada yang mengatakan sampai dade, sekedar mures atau tuis doang, sekedepok ulu tebadeq ke. Nyengken hak bacaan talqin. Ande saq nyelili bae, telanggiq. Isiq tanaq. Telanggiq. Malik tempat siq dake. Pendaq siq dake malik ndeq cukup, terungkup malik isiq tipah. Demen wah bih tipah tetumput malik teboyaqan daun-daun, pempang-pempang tie siq serung malik. Sise-sisen korong batang malik keme. Sengaq lamun araq masih bekas korong batang senu masih leq kubur, ie wah ngempuh nu unin dengan toaq. Iraq-iraqan malik angkaq loang tune sampen pituq, siwaq. To leq tema sampen 13. Sekalin mate telu. Apalagi dia masih sisen tanaq saq wah tumput tenu. Ie peram unin dengan toaq laeq. Ie ngempuh nu. Halo? Aneh. Nah, lamun solah entan tenganjeng dalem sembahyang, alias berdiri betul di dalam solat, maka berdiri betul itu manfaat tipaq ite eraq lamun temate leq dalem kubur, ie pegaluh kubur. Demem tame bae to mbe kegaluh, siq galuh aran kubur seno. Ie basen ulama hakikat. Yauq kembeq dasar uan serioq menu, sengaq ulama-ulama hakikat niki kereng mate. Niki guru ke masih irup. Araq wah atakan wah umur. Guru Ukit bae kakaq uni leq guru keniki. Nyangke mangkin masih. Ndeq kebani tiang becerite, Tuan Guru, lamun ke ndeq uwah dait, mun ke ndeq uwah saksian siq mate kemesaq. Sengaq kereng laloq ke mate, basen, padahal masih irup. Artinya napi? Apapun pendait leq dalem kubur mun serioq. Anin. Galuh kubur lemaq dengan saq solah entan nganjeng. Laguq lamun tegeleking entan toe senganjeng jaq jengker-jengker jaq berembean entan. Unin syariat. Laguq lamun secare hakikat dengan saq uwah tao pesuci awak zahir, awak batin. Ie kenen taun berdiri betul. Mbe toq nganjeng tie makaken sembahyang maeh leq atas kesucian. Lamun ite secare umum, mbe toq nganjeng sembahyang naq kake leq atas sejadah noh. Lamun haq tie jaq dengan bayi te bae dait. Nah. Ni kelebihan ite ni. Andeq saq uwah dait. Andeq meketuan kelemaq mbe kenen mait tuan. Berdiri betul seno. Aruan tan lete. No. Kemudian yang ketiga, rukun sembahyang yang ketiga adalah takbir. Apa kenen takbir? Allahu Akbar. Apakah harus tengangkat ime? Ndeq mesti. Apakah harus beselekep? Ndeq tame dalem rukun 13. Pokok takbir. Kanggo ndeq beselekep, kanggo. Allahu Akbar, badengan siap gerak nu antam. Boleh. Laguq ite mazhab Imam Syafi'i, tesunatan teni andeq seangkat ime, dait beselekep. Napi paedah leq ite takbir saq sembahyang, leq dalem sembahyang? Ie wah jari dilah dalem kubur eraq. Nu. Ie jari dilah menah lemaq. Angkaq ndeq naraq cerite dengan oleq lamun wah mate nu. Weh, isah. Araq saq mele talet kelende endah uni netu. Ndeq kaku jajok padang apa, ndeq kajok Siratal Mustaqim, ndeq kaliwat netu, momot leq padang mahsyar aku. Am kembe, apa emporoq? Ya, talet kelende. Apa dasar? Ya, dengan saq leq nerake ni kan pasti bedak. Panas dengan netu. Otomatis ya boyaq aku am beli kelende. Nuni nenu bongoh-bongoh entan. Jadi manfaat nite takbir seno adalah menjadi pelita dalam kubur. Terus rukun sembahyang saq keempat napi? Bace, napi manfaat bace Fatihah? Andeq naraq kene bace Fatihah nu. Manfaat bace Fatihah di dalam sembahyang itu adalah menjadi pakaian yang indah dalam kubur. Pakaian tesolah, walahal ite nu nggaq jauq kereng puteq. Emas-emas tecabut, jeme temate. Tekil telekaq, tebukaq. Anting-anting tebukaq. Ndaraq ya tejauq. Kakaq manu kuwur mbe siq inaq kake. No. Tebukaq dah mesti. Laguq dengan saq tetu-tetu dait Patehe dalem sembahyang, ie saq tebeng jari pakean. Yau. Ape jaq kenen Patehe setie? Patehe nu ie jari kelambin awak atau ie jari awak. Patehe saq pituq niki ayat, ie saq neket leq awak. Lamun tedait saq enu, araq sebagian jamaah saq sampun apal. Ie wah lemaq to behanger, begantung pakean nu, mele gamis tinggal menjaq kawih, mele berjas timbang jaq kawih. Nu. Araq istilah jas leq ite te jas mini. Jas mini unin paran laguq sebener jasmani. Jas bukaan kenen, bukaq jasmani tie. No, kaq Tuan Haji Saleh doang tukang jait, ie kembeq ampun paran jas mini. Nah, ni gua taon jari jas mini, jas kodeq kenen unin. Laguq jas mini artinya jasmani. Ape kenen jasmani? Awak seni. Nu. Halo? Nah. Jas bukaan. Bukaq jas tie, jasmani tie. Nah, ie ampun mele lamun tuah bukaq jasmani, maka sugullah Patehe. Patehe senuq kenen basen dengan toaq laeq, pete hidup. Mbe taon irup seni coba? Iniq laun la Mamiq Sarip masih maran irup. Mbe taon irup taon laloq mekene Miq Sarip masih maran irup. Mbe ie irup kene nenu? Kan ndeq dait. Lemaq tebahas atie. Kelime, rukun sembahyang saq kelime adalah rukuq. Napi manpaat rukuq dalem sembahyang pelungguh tiang niki? Akan menjadi tikar di dalam kuburnya. Ndeq tulak yaq siepan tipah. Solah-solah entan rukuq dalem sembahyang. No, care terukuq anden secare syariat, anden papah keng kance ulun te. Papah. Ni pokok sawah nunduk sekediq. Ye ampun keras keng ne. Ndeqman toaq. Rukuq. Nah, rukuq dalam sembahyang itu menjadi tiker kita, tipah teraq jelo ki, ibarat dalam kubur. Enem. Rukun sembahyang saq keenem i'tidal. Mbe kenen i'tidal? Tuis leman rukuq. Aran i'tidal. Dengan saq kenaq caren i'tidal itu, ie akan memberi minum air telaga Kal Kausar di dalam kuburnya. Ie syarat ampoq terimaq. Nu. Teben tengenem isiq aiq telaga Rasulullah, namanya telaga Kal Kausar. Laguq solah-solah entan i'tidal. Samiallahu liman hamidah. Tepeng juluq ampoq te sujud. No. Ni ndeqman tepeng wah entaq langsung nepruk. Nah, niki. Pituq. Setelah i'tidal, maka rukun sembahyang saq kepituq adalah sujud. Napi manpaat sujud? Ampoq saq suruq sujud, ampoq saq wajib sujud dalam sembahyang. Sujud kita di dalam rukun 13 saq Nyengke sembahyang niki manfaat tipaq ite akan jadi pemandu. Bahasa ite. Leq titian siratal mustaqim. Ye denden dah. Nu. La ilaha illallah. Dendeq parap, deme megigir-gigir papuq. Putuan, barang megigir. Ni baru lampaq sekediq doang, ite barang gagap dalam bahasa Indonesia. It, ngonin. It telor, ngonin. Ha, nine demen laloq kebut kene menu, ite be hamame ndeq semel. Gigir, gigir. Engkah kau gigir. Lamun gigir, wah araq, wah jari pemandu, jari denden. Lamun base Kerang Jangkung jari renden. Sai renden te? Nu, sujud ite senu. Pire rukun sujud? Araq pituq. Pertame, ni, telakar harus sembakat tanaq, ding kanggo belapis. Nu, siq kecopong te, bukaq sekediq. Kedue, telu jarin ime, lampak ime, ding kanggo berenggem. Dengan push up. Telu. Due jengkun te. Ya. Due jengkun. Kemudian saq terakhir lampak nah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pituq engkah tenggih. Ya wantan silaq. Lemaq tesambung malik.